Wiro. Salah. Wiro atau disebut juga dengan dewa iblis Maori, Wiro. Menurut mitologi, dia adalah saudara dari dewa cahaya, Tene, dan lahir dari Papa dan Rangi. Namun, bersatunya Papa dan Rangi membuat dunia menjadi sempit karena langit dan bumi tidak boleh bersatu. Karena tidak ada cukup ruang untuk anak-anak mereka. Jadi Tene ingin memisahkan orang tua mereka dengan memaksa Rangi naik. Demi kebaikan seluruh makhluk hidup, semua anak mereka setuju. Kecuali Wiro. Marah dengan tindakan Tene, Wiro menjadi perwujudan kegelapan dan kejahatan. Wiro kemudian memerintah dunia bawah dan membimbing manusia ke arah hal yang negatif. Sehingga, setelah manusia itu meninggal dunia, Wiro bisa memakannya. Dengan memakan manusia, dia akan cukup kuat untuk membebaskan diri dari dunia bawah, menembus permukaan, dan melahirkan.